Ajénsia Notisioza Tatoli IP, kuarta ohin hala'o audiénsia ho Komisaun Funsaun Públika, hodi diskute kona-ba aplikasaun Dekretu-Lei númeru 3/2026, loron 3 fulan Fevereiru, ne'ebé regula rejime jurídiku kontratu traballu termu sertu iha administrasaun públika. Iha enkontru ne'e, parte rua troka hanoin kona-ba impaktu aplikasaun dekretu-lei refere ba funsionamentu no jestaun rekursus umanus iha Tatoli IP, liuliu relasiona ho natureza servisu jornalizmu no produsaun notísia ne'ebé iha karakterístika espesífika no dinámika rasik. Konsidera katak Tatoli IP nu'udar média estatál ne'ebé presiza fleksibilidade iha jestaun rekursus umanus atu asegura kontinuidade kobertura informasaun no kumpre misaun públika hodi fó informasaun atualizadu ba sosiedade. Parte rua konkorda atu kontinua halo koordenasaun no komunikasaun di'ak atu garante katak aplikasaun lei ne'e la prejudika dezenvolvimentu servisu jornalizmu no papél estratéjiku Tatoli IP iha sistema informasaun nasionál. Rekorda katak Governu Konstitusionál dasia liuhusi Konsellu Ministru aprova Dekretu-Lei númeru 3/2026, loron 3 fulan Fevereiru, kona-ba rejime jurídiku kontratu traballu termu sertu iha administrasaun públika, ho objetivu prinsipál atu regula forma ne'ebé instituisaun Estadu bele rekruta no jere traballadór sira ho kontratu temporáriu, ho regra klaru atu evita abuzu no garante transparénsia, efisiénsia no legalidade iha jestaun rekursus umanus públika. Prosesa. Se hasai nia selu prosesa, osan to'o hela. Sin.